informasi untuk cuaca hari ini, cuaca buruk untuk wilayah Selat Bali kita ini. Pelabuhan untuk sementara ditutup. Pakai singkat dulu. Mobil-mobilan no. Ada cilik kok ya itu. Enggak, belum dibuka ini. Tahan dulu. Ya ada. Tadi aku buka, kalau biru itu, kalau tahu kan. Sebelah kiri dia bukan. Tadi ada sebelah kiri. Wah, kecil ya.